Takulandirani lelo pa Malawi Live Today. Lelo takubwereseraniso Bon Galindo. Osaiwala kubanga like ni subscribe pa channel ya Malawi Live Today. Bon Galindo. Ukodi chani lelo. The DC. Siku ndi siku ndikumakhalira kulandira mafoni kuchokera kwa Malawi zigawo zonse odandaula. Komanso ine ngati president wa anthu osauka ndikumakwanisa kuyenda ndekha madera osiyanasiyana kuchita appreciate mavuto amene akukumana nawo anthu. Koma abale kwa inu amene simumayenda tapitani chifukwa amanena kuti kandimverere anakanena za maluwa. Amalawi akuzunzika koopsa ndipo mmene zakwerera zinthu siku ndi siku zinthu zikunkana zikwera m'mashopumu. Kuwaona anthu kumvesa chisoni kugula ufa wa 1000 kuona ufa ukuti kodi umenewu olophalala ukakwana. Waona azimayi atagula mafuta ophikira kuti mwina akangokazingira mukapepa kaja kakuoneka ngati kakondo mukaja ndikumazifunsa mafunso kuti koma abale zoona muziko muno tili ndi presidenti tili ndi asogoleri kodi ndi mmene ziko lili kuyendera mmene ikugwera kwacha mmene zikukwerera zinthu boma silikanapeza njira mekanizmu yomachita control mitengo ya zinthu. Chifukwa panopa zafikapo kuti amwenye atengerapo advantage katundu akungokwera deire nawo amatransport akungokweza deire palibe chimene chikuchitika ndipo munthu akupanika palibe pena paliponse pamene akupumira munthu. Ndikumazifunsa kuti kodi ajawo ankatanganidwa nthawi imeneja nditachita rewind sopano kampeni ya 2019-2020 zinthu zinali zochipa nthawi imene ulamuliro wapita muthalika. Kodi aja ankaenda aja a HRDC a gift trapeze alipo? Kodi ndi mmene zikuyendera zinthumu akanakhala kuti zinthu zimene zizikuyenda nthawi imene jayo zikuchitika nthawi imene jayo yapita muthalika. Pita muthalika lero akanakhala ali moyo kapena atadulidwa mutu. Koma aja ankathamangisa anthu pansewu deire ajawo kulizi. Ndimati mwina inu amene mmamuziwa gift trapeze kapena mmaziwa HRDC gulu lachi nasembereka. Gulu lawo limene lijalo la onse amene a HRDC taafuseni kuti kodi muli Malawi momuno kapena munachoka. Chifukwa ngati ali Malawi momuno chachitika ndi chani kuti akakhale achina Bire Mayaya muli kuti mmene anthu akuvutikiramu. Kodi mmene nthawi imene mmene mmachitira kapena mmachita kutumidwa. Chifukwa nthawi imene mukanayimirira Malawi ndikumapanga mademo mene mukapangira muja inalitu ino. Ndipo ifeyo Amalawi khati nachita kusambiridwa mankhwala khati natembereredwa kulizi aliyese business as usual. Olo kuti itanise mademo umva amademo amene onde kuti akapitako iyeyo ndi mkazache. Kaya wawawa kaya anapanga mankhwala kaya analisetera zikoli kuti Amalawi tikafase chonji akatitole chonji koma mavuto deire. Andiboma la mtundu wanji lopanda olo kukhala ndi chilakolako choika in place monitoring mechanism yeti kuli fair trade kuli akama zinthu akuziyang'anira m'magolosalemu m'mashopu muzikungodula deire koma boma silingabwere ndikuchita control. Inutu kuli mavuto ndikuuzeni kuli mavuto mwina inu ndino amene mukukhala mtown kapena anzathu mukuchita bwino koma ine ndikapanga kafukufuku wanga palibepo wa mtown palibepo wa kumuzi aliyense akukumana ndi mikungirima yomweyo palibepo zokutatu uyuyu ati akugwira ntchito mboma ndi amene yakulandira salary yaphwamwamwa amboma onde amene so kulira koopsa
kuyesesa kuti mwina kapena salale boma lingayenjezere ataona kunena ndi mmene zinthu zikuduliramo likanakhala kuti linali boma la nzeru bwezi panonso zinthu mmene zikuduliramo kwacha mmene ikugweramo nawonso akanakweza salale koma tilibe usogoleri umenewo kuyesa kuti mwina kapena tipite tikagwire ntchito za mekizi amekiyo kapena NRB ndi awaso akuzuza anthu tikunena pano ena chigawo choyamba pakana chigawo cha supplementary apolisi sanapasidwe ndalama zawo maofficers sanapasidwe ndalama zawo kumadabwa kuti kodi anthu timaganiza bwanji Malawi timaganiza bwanji tikamuona munthu nzathu kuona masale za ma civil servants alimo mucha tikapita ku private sector ndi abale pepani tamutengeni driver wakukaa haya ndipo makaa haya owners mulungu akuyenera kuyendereni mukuzunza anthu makaa haya owners tikanakhala kuti programu ija anayamba anduna yomayendera ija akanapitanso kumakaa haya owners akaone zimene akukumana nazo Amalawi akuphula njwera za moto Amalawi tikuzuza namo muno amwenye akuatenga anthu okuda ngati ndi agalu ngati kapena mwina ndi amphaka kuona ndalama imene akuapasa munthu akulandira 10,000 amwenye ena umvako chisoni akumalandira 15,000 kuapasa anthu ka 15,000 noti kuti ndi salary noti kuti ndi chani ayi kapena kuti ndi allowance ayi ati imeneyo ndi ndalama yache ndi ganyo azionera yekha kumene angapiteko ngati galimoto siyenda kwa 4 days ndekuti so iweyo uziwe kuti ndi shauri yako akakupasa 15,000 ukamapita ku field yomweyo utengepo usiye ku nyumba yomweyo ukagonere yomweyo ujere mwezi ukatha ulipire renti mwezi ukatha uonesese kuti zakudya pa khomo zilipo Amalawi yambiri akukhalira mphati Amalawi yambiri akuzunzika akakhala ma truck drivers ndi akungokhalira kuba petrol kapena kuba diesel ngati driver amene saaba diesel ndiye kuti palibe chimene ati akasiye ku nyumba si nthawi itu ija yabakiri muluzi imene ma truck drivers amamanga nyumba amene anamanga nyumba ndi nthawi yomwe ija yabakiri muluzi kulibe koso zomanga nyumba ma drivers akuzunzika kopsa so kairo tili ndi boma limene limapanga madiru andizimaoneka kuti matraki ameneja ma truck onyamula mafuta aja akukhala ngati ndi ya munthu wina ache wamkulu so ku State House iko chifukwa zimadabwisa kuti kunoko kuli ma businesses achina Ninkawa achina ndani amene ajawo akungokhala matraki yawo akungokhala palibe amene akuagwirisa ntchito akumatenga matraki akunja pomwe kalelija kumachoka kunoko matankala kupita kumakatenga mafuta koma lero zimeneja zinatha Amalawi akukumana ndi mikungirima yopsa ndipo ndi pemphero langa kunena kuti kuzabwere msogoleri wina amene azayang'anire welfare ya madrivers Malawi muno wakuzunzika kopsa ena kugwesa magalimoto kusikuti kumakhala kufuna koma imakhala kuti ali ni maganizo anyakeso amatrakiyo akukanengoku tayala likangophulika amakuuza kuti tikukudula bwanji waphulisa atayala langa chikangochitika china chilichonse pa galimoto mafuta kukuthera amanena kuti ine mafuta ndinakupasa okwanira china chilichonse kungochitika pa nsewu amanena kuti chimenecho ndi chako ine changa chili bwinobwino olo kuti fetereza uja amunyamula khaya chimanga anyamula ndiye chanyowa amanena kuti ine chimangacho ndi changa nchosanyowa kapena fetereza anga ali bwinobwino akuadula anthu ajawo kuyang'ana salary ya truck driver yomvesa chisoni ndikumakhala ndikumanena kuti kodi Malawi munodi tili ndi president kapena imene iyi si filimu alina chana atipanga chipongwe atipasa AI asogoleri amene wawa chifukwa mukachita rewind 2019-2020 mmene amapangira achakwera zimene amalankhula iwo ndi zimene zikuchitika pano zosiyana to contrary to the parallel contrary to the base kumadabwa kuti amene edi ndi chakwera yemwe ucha kapena inu si AI anthu ena cha atipanga chipongwe mwina maIsraeli atipanga chipongwe ndi kutipasa AI kuti azioneka ngati ndi chakwera chifukwa zimene akulankhula kuti chakwera ndi zimene amapanga 2019-2020 sosiyana
nchimozimozinso awaso a HRDC wa zimene ankapanga nthawi imene ijayo ndi zimene akupanga panopo zikuchita kuonekeratu olo mwana wa standard 8 kuti anthu awa analandira mabansi. Anthu awawa basi analowa mboma akupanga mabizinesi yawo, azikazi awo akunjoya kumeneko. Koma tikapita pa ground inu mukamuone munthu wogwira ntchito kwa mwenye. Inu tikugwesa nsonzi inuyo. Kugwesa nsonzi inuyo ndikumadabwa kuti kodi inu abale ziko la Malawi lilizazuka liti. Lilizazuka liti ziko la Malawi kuti mwina Amalawi azapumire mwina. Lero tikunena pano pa Peter uja akanakhala pakali pano atadulidwa mutu ndikuyikidwa ku mtengo ngati wa Liston wa kuchira Zulu anthu kumayenda naye. Nthawi imeneyotu zinthu zili bwino. Anthu akudya nyama. Lero kuti ugule iwe 2 kg ya nyama kuyika mu pepala ya sugar josakwanamo ya ing'ono kuma anthu kumaona ngati wanyamula matumbo ujene ambalame koma ili nyamatu. Zinthu zaduliratu zinthu. Manyumba mwazimunazi amene akumapita kwawo atanyamula bread ndi sugar ameneyo ni mamuna. Ndipo iwe nzimayi uzipemphera kwambiri. Anthu akulephera kupereka marenti. Ziko la chakwera koma ukayang'ana kulizi aliyese business as usual. Kumakhala ngati zimene zikuchitikazi Amalawi zikuwasangalasa. Tapita ni mmiziru mukaone mmene anthu akuzunzikira mmizi. Iniyo mukhoza kugwesa nsonzi. Mukaona anthu aja kumayimika mmanja kumanena kuti ife tikulowa chisilamu lero sikuti kumakhala kufuna imene yandi filimu yo apangira kuti asilamu aja apase chimanga apase chakudya anthu akuzunzika kopya. Ndipo nimadaba maprogramu amene mmagawa inu chimangawa nimakuona ni mmagawa ku Eastern Region mmagawa ku Southern Region kodi kumpoto kulibeko njala. Inu mukuziwa kuti anthu akunzimba akuzunzika. Mukuziwa kuti anthu akuchitipa akuzunzika. Ndamva chisoni munthu wina yake ugwira ntchito kunzimba mochale attendant awandiyimbira foni Zulu akulira kunena kuti ine ndinayamba ntchito 2010 ngati ground labor ndipo ndagwira 2010 pakana kuzafika 2019 ndipo ndi pamene kumatuluka internal vacancy nachita apply ndikunditenga ndikubwera ku mochale kunoko koma salary imene ndimalandira ine ya ground labor pakana lero ndikulandirabe yomweyo kwayi ufusa mabwana kuti nanga makalata anga ukuti munandichita promote ali kuti. Ndipo kunoko ndikulephera kutumiza ana ku sukulu njala kunoko njala koma mukaona Dodima mukaona mabungwe amangokhala tu mulilongwe mudowa musalima munchisi mwazibale yawo koma kumpoto uku anthu akuzunzika ninjala kumeneko. Tikalowa mmachalichi nde mmachalichi mmene anthu anayenera kuti azipeza mtendere nde mmene mmwalo waso tuli bolonje. Ikafika nthawi yachopereka kumanena kuti azuke ama 5,000 azuke ama 3,000 ma 4,000 azuke a 2,000 azuke andrama zonyenyeka onena tu zimene yoyo mbusa atu amene komatu amachalichi mukuonjeza sopano munayenera muchite sunanu and just muziwe kuti pakali pano pa anthu akupemphera akumachuluka muchalichimu kuti azapite kwa Mulungu koma iniyo mwachilowesa chalichi sopano ngati business. Makata CCAP mwafika somano pachopereka jawa kumakhala ngati somano mukupanga ngati ndi fundraising kumachita kunena muchalichi mbusa kunena kuti tikufuna panopa ama 5,000 azuke ndi akulu wa mpingo omwe wakulephera kuzuka kuwapangisa anthu manyazi muchalichi kumakhala ngati mufuna muziagulisa anthu muchalichi kukuagulisa chopereka mukanazichita adjust titokoze mipingo ina ngati mene alili ngati a Roman Catholic ali ndi relief program koma synod ili ndi relief program Blantyre synod ili ndi relief program mukanapasa anthu akabreather chifukwa apart from chopereka mmalandira ndalama zina iniyo kuchokera kwa madonors bwezi pano anthu anu akhristu anu mukuwapasa ka relief. Ine ni makondwera ni mipingo ngati Jehovah's Witness mboni za Yehova zimenezo komanso asilamu sapita kumachita fundraising kumakolola anthu ndalama zawo komanso ndalama zomukazikolola akulu ampingo mmazigawana so ndalama ja ndikumapangira business muziko limene anthu akuzunzika kopya koma nisono kumazifunsa kuti kodi sono Malawi athawire kuti
ndipo chosaziwa chosaziwa adachipikiradi mmasamba kumamuona Chakwera atavala gloves nthawi imeneja akamala nkhula mwanthamo kumana kuti akuluakulu tinapeza president. Koma lero ndi manyaka eni manyakatu anthu akuzunzika kopsa muno Malawi. Ndewina chazikati bamandile mweli mapazi a Marco Street nditu Bon Kalindo the DC mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village tiye Mabuka box 76 Mulanje Malawi Southern Africa.